Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ахуырады къабаз райтынг кӕныны фарстытӕ уагъд ӕрцыд министр Плиты Риммӕйы пресс-конференцийы. Егъау хайбавӕрд хӕссы культурӕтӕ ӕрбангом кӕнын ӕмӕ нӕ бӕстӕйы уырыссаг ӕвзаджы позицитӕ фидардӕр кӕнынмӕ. Нӕ паддзахадон университеты ректор хорзӕхджын ӕрцыд Пушкины майданӕй. Бынӕттон хӕрзгъӕд продукци нӕ республикӕйы ӕнтыстджынӕй реализаци цӕуы хъӕрмуатон хӕдзарады проект. Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны нӕ республикӕйы Коммунистон партийы сӕрдар Коцты Станислав ӕмӕ йын уый цытӕн раарфӕ кодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Хуссар Ирыстоны райрӕзтмӕ политикы политикы стыр хайбавӕрд ӕмӕ бирӕ азты йӕ активон парламентон куыст, афтӕ ма ӕхсӕнадон-политикон царды йӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ нӕ бӕстӕйы сӕйраг историон процессты йӕ хайадист дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг Коцты Станиславӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ йын бахӕлар кодта фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Коцты Станислав дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн ахӕм хъусдард ӕмӕ хъарм ахасты тыххӕй. Абон ма президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкойӕн. Арфӕйы дзырдӕуы цытджын Валентина Иваны чызг нӕ бӕстӕты ӕхсӕн алыварсон ахастытӕ фидар кӕныны хъуыддагмӕ дӕ хайбавӕрды тыххӕй, стӕй компетентондзинад, профессионализм ӕмӕ Хъуыддагыл ӕнувыд уӕвыны фӕрцы дӕуӕн стыр кад кӕнынц ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ Хуссар Ирыстоны дӕр. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ дӕ бӕрнон бынаты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ахуырады къабазы проблемон фарстытӕ ӕмӕ ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ацы фадыджы кадртӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Ӕппӕт уыдон фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта ахуырады министр Плиты Римма пресс-конференцийы рӕстӕджы. Журналистты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Фыццаг рады Плиты Римма бузныджы ныхӕстӕ загъта министрады раздӕры къухдариуӕггӕнджытӕн республикӕйы ахуырады къабазы райрӕзтмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры онг бафысгӕ бадзырдтӕ фидар бындур сты дарддӕры куыстӕн. Уый фӕстӕ Плиты Римма йӕ хъусдард аздӕхта республикӕйы ахуырады системӕйы сӕйраг принципмӕ, хъомылады ӕмӕ ахуырады ӕнгом бастдзинадмӕ. Аланский кодек чести в любой школе, начиная с 90-го года он работает. Аланский кодекс чести – это уважение к старшему поколению, патриотизм, то есть защита Отечества. Мы с вами знаем, что иммунной системой любого государства, любой нации является патриотизм. Это его кольчуга, это его охранная грамота. И патриотическое воспитание, оно в любой школе. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд мадӕлон ӕвзаджы уылтыл национ хъӕзныгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст цӕуы ӕппынӕдзухӕй. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ сног кӕнынӕй суанг ахуыргӕнджыты фарс балӕууыны ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты бацымыдис кӕныны онг дӕр. Уыдон нымӕцы олимпиадӕтӕ уадзын ӕмӕ интеллектуалон проекттӕ цӕттӕ кӕнын. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ирон ӕвзаджы цӕттӕдзинад ӕмвӕзадмӕ. Республикон олимпиадӕты ахуыргӕнинӕгтӕ цы хатдзӕгтӕ равдисынц, уый та дзурӕг у се нтыстыл. То, что касается Олимпиады по осетинскому языку, она проходит на должном уровне, учитывая абсолютно все. И я считаю, что педагоги осетинского языка работают очень слаженно. Ахуырадон инфраструктурӕйӕн ӕххуыс кӕныны фарстыты фӕдыл дзургӕйӕ министр фехъусын кодта, зӕгъгӕ, хорз ӕнтыстытӕ чи вдисы, уыцы ахуырадон уагдӕттӕн дарддӕр дӕр хицӕн цӕуынц сӕрмагонд фӕрӕзтӕ. В гимназии Рукс и в школе Эрудит тоже наши дети. И у них точно такое же конституционное право на образование. Конечно, эта практика будет продолжена. Ахуырадон уагдӕтты материалон-техникон ифтонгады фарсты фӕдыл дзургӕйӕ министр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы уыдон цы уавӕрты сты, уый хъӕуы фӕхуыздӕр кӕнын. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ ацы фӕдыздӕхӕны куыст конд цӕуы нывӕстмӕ гӕсгӕ, ӕмбӕлон ресурстӕ куыд хицӕн цӕуынц, уымӕ гӕсгӕ. Где можем, там помогаем. Будем работать над техническим обеспечением нашего пространства, потому что мы живем в век высоких технологий, и, конечно же, компьютерная грамотность, она должна быть у всех. Но хочу вам сказать, наши дети все прекрасно владеют компьютерной грамотностью, педагоги тоже отлично справляются, пользовательский уровень есть у всех. Ахуырады къабазы кадрты ифтонгады фарстмӕ здӕхт ӕрцыд сӕрмагонд хъусдард. Плиты Римма банысан кодта, специалисттӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет стыр хайбавӕрд кӕй хӕссы, уый. Уый фӕстӕ министр ӕрдзырдта инклюзивон ахуырады темӕйы фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы республикӕйы ис 80 сывӕллоны бӕрц, кӕцытӕн се нӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры нӕй. Уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрды ис ӕввахс рӕстӕджы медико-психологон центр бакӕнын ӕмӕ коррекцион ахуырады системӕ раразмӕ кӕнын. Ахӕм мадзал фадат ратдзӕн йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕй, ахӕм сывӕллӕтты гъӕдджынӕй ахуыр кӕнын. Коррекционная школа, она на злобу дня. Конечно же, с этими детьми идет работа. Сейчас будем открывать медико-психологический центр для помощи в работе с этими детьми. Работа идет. Открыть коррекционную школу и в помощь этой коррекционной школе медико, психолого-медицинский центр. Кӕронбӕттӕны Плиты Римма бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийӕн се ххуысы фӕдыл, кӕцы фадат дӕтты республикӕйы ахуырады къабаз размӕ кӕныны тыххӕй масштабон проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов нӕ паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадимы схорзӕхджын кодта Пушкины майданӕй. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд культурӕтӕ ӕрбангом ӕмӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны, афтӕ ма ахуырад ӕмӕ гуманитарон зонӕдты размӕ кӕныны фӕдыл бирӕазон активон архайды тыххӕй. Йӕ раныхасы Марат Кулахметов банысан кодта, Тедеты Вадимы архайд здӕхт кӕй у нӕ республикӕйы уырыссаг ӕвзаджы позицитӕ фидардӕр кӕнынмӕ. Тедеты Вадим дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта Владимир Путин ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадӕн йӕ архайдӕн ын ахӕм стыр аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. В стенах вашего университета, я могу сказать, при вашем непосредственно активном влиянии и инициативе создан Центр фонда «Русский мир». Это своеобразная гуманитарная площадка, которая позволяет всем, кто, кому близок русский язык, история, прийти соприкоснуться с нашими общими такими культурными ценностями. Хочу высказать слова благодарности в адрес президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина. Хочу высказать слова благодарности вам, Марат Минирович, за ту поддержку, которую мы ощущаем постоянно. И хочу отметить, что эта высокая награда – это прежде всего заслуга всего коллектива сотрудников, студентов. И дальше будем отрабатывать, чтобы связь Южной Осетии и России была всегда максимально эффективной. Вы знаете, что наш университет уделяет большое внимание сотрудничеству с вузами и с научными организациями Российской Федерации. И дальше будем более эффективно сотрудничать. И та поддержка, которая есть от руководства Российской Федерации, та поддержка, которая есть от конкретных ведущих вузов Российской Федерации, наша тема. Нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинады фӕдыл мысинӕгтӕ бахъахъхъӕнын, уый нысанӕн уагъд цӕудзӕн президентон конкурс ӕмӕ дзы хайад райсдзысты фидӕны журналисттӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй конкурс уыдонӕн суыдзӕн ӕцӕг сфӕлдыстадон ерыс. Сӕ архайды сын ӕххуыс кӕндзысты библиотекӕты кусджытӕ ӕмӕ архивон ӕрмӕджытӕ. Президентон конкурс Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддонты хӕстон кад 300 азы уадзыны фӕдыл куы фехъусын чындӕуыд, уӕд уый фӕстӕ кӕсӕн залтӕ систы ӕцӕг зонадон базгӕрӕнӕдты кабинеттӕ. Абон ам кусынц журналистикӕйы факультеты студенттӕ. Фидӕны журналисттӕн президентон конкурс ссис ӕцӕг сфӕлдыстадон ерыс. Архивтимӕ ӕмӕ библиотекӕтимӕ куыст уыдонӕн фадат ратдзӕн ӕрмӕст сӕ тыхтӕ бафӕлварынӕн нӕ, фӕлӕ тексттӕ хуыздӕр фыссын сахуыр кӕнынӕн дӕр. Интернетмӕ бахизын фаг нӕу. Нӕ хъайтарты тыххӕй бӕлвырддӕр информаци райсӕн ис ӕрмӕстдӕр мыхуыры фӕрцы. Паддзахадон университет абон схонӕн ис сыгъзӕрин фонд. Ам тымбыл ӕрцыдысты сӕдӕгай домтӕ уникалон бӕстӕзонӕн рауагъдадтӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты архивты. Ӕмӕ иу сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ паддзахадон университеты къухдариуӕгад кӕй рахаста ӕнӕпрецедентон уынаффӕ: конкурсмӕ цӕттӕ кӕныны рӕстӕджы ӕрмӕджытӕй сӕ бон спайда кӕнын уыдзӕн ӕрмӕст зонадон архайджытӕн ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕн нӕ, фӕлӕ биографион сочинениты конкурсы хайадисджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет йӕ ӕвӕрӕндӕтты дуӕрттӕ байгом кодта республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕн дӕр. Библиотека наша располагает богатым книжным фондом по всем предметам, по научной литературе, в том числе о Великой Отечественной войне, об истории Осетии, начиная с древнейших времен. О геноциде у нас много литературы тоже есть. И все могут прийти, попользоваться. Ну, кое-что у нас в единичных экземплярах, редкие книги. Но пользоваться здесь можно. Они у нас все отсканированы в электронной библиотеке. И, пожалуйста, любой может прийти, скачать на флешку, так современным языком, и пользоваться нашей библиотекой. Журналистикӕйы факультеты фыццӕгӕм курсы студенткӕтӕ Гулиты Диана ӕмӕ Куымӕридтаты Еленӕ нырма нӕ аскъуыддзаг кодтой, сӕ сочиненийӕн бындурӕн цахӕм темӕ равзардзысты, фӕлӕ фидарӕй зонынц, конкурсы хайад кӕй райсдзысты, уый. Нырма уал уыдон архивты агурынц ӕрмӕджытӕ. Чызджытӕ банысан кодтой, Хуссар Ирыстоны бирӕ хъайтартӕ ис ӕмӕ дзы ӕрмӕст иу равзарын ӕнцон нӕу. Я узнала об этом конкурсе, и меня очень сильно заинтересовала эта тема, и я решила принять участие в этом конкурсе. И вот я пришла в библиотеку поискать материал, что мне больше интересно, и написать об этом. Я хочу выбрать тему по нашей истории, как вот существовали наши предки, как они звались, и их исторические события, что с ними происходило. Темӕ равзарынӕн сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххуыс кӕнынц библиотекӕты кусджытӕ, уыдон конкурсмӕ йӕ хайадисджытӕй къаддӕр нӕ цымыдис кӕнынц, уымӕн ӕмӕ мадзалы сӕйраг нысан у нӕ фыдӕлты хъӕбатырдзинады фӕдыл мысинӕгтӕ бахъахъхъӕнын. Конкурсы хайад райсын сӕ бон у куыд студенттӕн, афтӕ ӕстӕм ӕмӕ 11-ӕм кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр. Куыстытӕ бацӕттӕгӕнӕн ис куыд къухӕй фыст, афтӕ мыхуырӕй дӕр ирон кӕнӕ уырыссаг ӕвзагыл. Сочиненийы гуырахст 10 сыфӕй фылдӕр ма хъуамӕ уа. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕн у титулон сыфы уӕвынад, кӕцыйыл фыст хъуамӕ уа авторы фӕдыл бӕрӕг информаци. Конкурсӕн хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзысты 15 майы, ирон ӕвзаджы бон. Базырты Стелла, Куыдзейты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъдабон. Аслам ӕмӕ хӕрзгъӕд продукци. Не мбӕстӕгтӕн ныридӕгӕн дӕр фадат ис бынӕттон халсӕрттӕ ӕлхӕнынӕн. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй нӕ республикӕйы хъӕрмуатон хӕдзарадӕн уӕрӕхдӕр кӕной йӕ фадӕттӕ ӕмӕ ӕркӕнгӕ продукцийы ассортимент. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстонӕн ӕнтыстджын ӕххӕстгонд цӕуы хъӕрмуатон хӕдзарад саразыны фӕдыл инвестицион проект. Бирӕ азты фӕстӕ фыццаг хатт республикӕйы ӕрӕвнӕлдтой рауагъдадон гуырахстӕй джитритӕ ӕмӕ пъамидортӕ ӕрзайын кӕнынмӕ. Хъӕууон хӕдзарадон продукцимӕ ныридӕгӕн дӕр стыр хъусдард здӕхт цӕуы республикӕйы цӕрджыты ӕрдыгӕй. Ацӕугӕ мӕйы бынаты ӕркӕнгӕ продукци ӕрвыст ӕрцыд уӕйгӕнӕн дуканитӕм. Ашы урожай уыдис посаженный 25 января. Мӕнӕн 26 марта радта первый урожай. Мӕ на полную мощность уже рахизтыстӕм где-то 15-20 февральмӕ. Предполагаться, конечно, ардыгӕй иу теплицӕйӕ сисдзыстӕм 30-32 тоннӕ джитритӕ. Иннӕ мӕй та около 35 тонн помидоров. Хъуыды кодтам, что ашы объем Южной Осетияйы нӕ бон ницы реализовать кӕнын, фӕлӕ куыд ӕвдисы рӕстӕг, уымӕ гӕсгӕ даже фаг дӕр нӕ кӕны. Инвестицион проект ӕххӕст кӕны уӕрӕсейаг компани «Земля» ӕххӕстгӕнӕг директор Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Проекты инвестор у не мбӕстаг амалиуӕггӕнӕг Гаглойты Леонид. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы аразынц ӕппӕт дӕр, цӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон уа сӕ продукци аслам ӕлхӕнын. Дешевле, чем привозные, ӕмӕ более того стараться кӕнӕм, цӕмӕй алы магазинимӕ дӕр ныхас кӕнӕм, цӕмӕй сӕм тынг стыр надбавка ма кӕной. Алкӕимӕ дӕр индивидуально. Чидӕртӕ сыл, к сожалению, кӕнынц стыр надбавка, фӕлӕ в основном нӕ, в основном иуылдӕр держим. Мӕ мах ноджы стараться кӕнджыстӕм, цӕмӕй йӕ себестоимость дӕр ӕппарӕм бынмӕ, мӕ, соответственно, себестоимость куы ӕппарӕм, уӕд уже, естественно, нӕ оптовый ӕргътӕ дӕр бындӕр уыдзысты. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы халсӕрттӕ ӕрзайын кӕныны технологимӕ. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй продукци уа экологион ӕгъдауӕй ӕдас. Уый тыххӕй пайда кӕнынц ӕрмӕстдӕр органикон хъацӕнтӕй. По качеству иуылдӕр нын ис органические удобрения. Уыцы органические удобрения мах агуырдтам хъӕуты. Адӕммӕ цыдыстӕм фермӕтӕм, кӕмӕн уыдис стырдӕр фермӕ, уыдонӕй удобрение ластам органический. Ам нӕм кусджытӕ уыдис местный лӕппутӕ, ирон дӕр нӕм местный лӕппутӕ кусынц. Иуылдӕр уынын от начала до конца йӕ качество. И, к счастью, мӕнӕ покупательтӕ чи сты, уже конечный покупатель чи сты, уыдон дӕр ӕй оценивать кодтой йӕ качествомӕ, федтой йӕ качествомӕ, все остались довольны. А дарддӕр уыдзӕнис ноджы афтӕ, я думаю, что мы еще будем работать над этим, цӕмӕй качество ноджы хуыздӕр уа ежедневно. Развӕлгъау нымадмӕ гӕсгӕ проект ӕппӕт гуырахстӕй хъуамӕ скуса 2027 азы зымӕджы. Ацы территорийыл ма ноджыдӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн 30 ахӕм хъӕрмуатон хӕдзарады. Уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр уыдзӕн ӕркӕнгӕ продукцийы ассортимент дӕр. Цъӕхӕгтӕй райдайгӕйӕ пекинаг къабускайӕ ӕмӕ ӕндӕр халсӕртты онг дӕр. 2030 азы онг та проектмӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны сӕ зӕрды саразын ис 300 хъӕрмуатон хӕдзарады. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ эфиры. Цыбыр рӕстӕгмӕ 13 операци. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн та хорз фадат фӕзынд бынаты ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс райсынӕн. Не мбӕстаг зындгонд хирург Плиты Владимир рынчынтӕн уадзы консультацитӕ ӕмӕ сын ӕнӕаргъӕй аразы операцитӕ. Дохтыр йӕ куысты фӕстиуджыты тыххӕй радзырдта нӕ исӕн къордӕн. Фыццаг категорийы квалификациджын хирург ӕмӕ колонопроктолог, не мбӕстаг Хуссар Ирыстоны ацӕугӕ Плиты Владимир та радон хатт ӕрцыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Уый цыбыр ӕмгъуыдмӕ ауагъта 90 консультацийӕ фылдӕр ӕмӕ сарӕзта 13 операци. Ацы дохтыры ӕрцыд алы хатт дӕр ӕвӕрццагӕй бандава нӕ республикӕйы цӕрджытыл. Уымӕн ӕмӕ уӕдон ӕнӕацӕугӕйӕ бынаты райсынц бӕрзонд технологион ӕххуыс. Плиты Владимир банысан кодта, операцитӕ иуылдӕр кӕй ацыдысты ӕмбӕлонӕй ӕмӕ пациенттӕ сӕхи ныридӕгӕн дӕр хатынц тынг хорз. Все прошло стандартно. На данный момент без каких-то осложнений пациенты наблюдаются, перевязываются. Что хочется отметить, что большинство пациентов были обследованы. Это хороший показатель, то есть выполнена колоноскопия. Вот, то есть народ заинтересован, народ обследуется и проверяется, и это очень хорошо. Если что-то выявляется, то выявляется, как правило, на ранних стадиях. Для этого и нужна в том числе и колоноскопия, эндоскопические обследования. Пациенттӕ ӕвзӕрст цыдысты республикон бирӕпрофилон медицинон центры дохтыртимӕ иумӕ. Дохтырмӕ консультацимӕ ӕрбацыдысты алы кары пациенттӕ дӕр, куыд хистӕртӕ, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Плиты Владимир загъта, зӕгъгӕ, хъыгагӕн, бирӕтӕ ӕфсӕрмы кӕнынц ӕмӕ сӕ низы фӕдыл рӕстӕгыл нӕ бахатынц дохтырмӕ. Афтӕмӕй уыдонӕн афоныл ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс конд не рцӕуы ӕмӕ сын уый та асайы фылдӕр зындзинӕдтӕ. Есть определенный момент стеснения людей, обращения к колопроктологу, но я думаю, что стесняться не надо, надо своевременно обратиться, ведь чем на более ранних стадиях это заболевание выявляется, тем лучше протекает и операция, и восстановительный период, в том числе после операции. Хирург кӕцыйы ном ныридӕгӕн хъуыстгонд у республикӕйӕн ӕддейӕ, куыддӕр ын фадат фӕвӕййы, афтӕ ӕрцӕуы Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ баххуыс кӕны йе мбӕстӕгтӕн. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ консультацитӕ ӕмӕ операцитӕ уый кӕй ауадзы ӕмӕ саразы ӕнӕаргъӕй. Плиты Владимир кусы Санкт-Петербурджы клиникӕ Медиона Парнасы. Йӕ радон балц Хуссар Ирыстонмӕ дохтыр фӕнд кӕны сӕрды мӕйты. Отаты Алена, Бетиты Али, Мӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Легендарон диктор. Афтӕ зӕгъӕн ис дзӕнӕттаг Куымӕридтаты Дунарӕ. Нӕ бӕстӕйы стӕм адӕймаг разындзӕнис, уымӕн йӕ зӕлланг хъӕлӕс зындгонд кӕмӕн нӕ уыд, стыр курдиаты хицау, хорз адӕймаг ӕмӕ коллегӕ, куырыхон зондамонӕг Куымӕридтаты Донарайыл абон цы хӕст уыдаид 89 азы, фӕлӕ хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ уый 2008 азы ахицӕн йӕ цардӕй. Абон йӕ гуырӕн бон ын йӕ рухс ном ӕрымысӕм нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Дзуры Цхинвал. Нӕ зынаргъ радиомӕхъусджытӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон радио йӕ куыст кӕны. Алы бинонтӕн, алы хӕдзарӕн дӕр ӕнӕниздзинад ӕмӕ бӕркад. Абон мах мысӕм ахӕм сылгоймаджы, кӕцы хъӕлӕс бирӕ фӕлтӕрӕн ссис ӕнӕферохгӕнгӕ. Советон дуджы бафарст хъӕлӕс национ хъӕздыгдзинад уагъд куы ӕрцыдаид, уӕд ӕнӕдызӕрдыгӕй фӕуӕлахиз уыдаид Куымӕридтаты Дунара Алыксандры чызг. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй бирӕтӕн райгуырӕн бӕстӕйы фӕдыл ӕмбарынад райдыдта растдӕр Дунарайы хъӕлӕсӕй, кӕцы-иу райхъуыст радиойӕ алы сӕумӕрайсом дӕр. Уый уыд ирон литературон ӕвзаджы эталон, сыгъдӕг ӕмӕ раст ӕвзаг, кӕцыйыл уынджы дзырдтой стӕм адӕймӕгтӕ, фӕлӕ алкӕйдӕр фӕндыд йӕ райсом уымӕй райдайын. У нее была безупречная дикция, своеобразный тембр голоса, который не забыл, не забывался никем и всеми воспринимался на ура. Буквально женщина, которую все считали своей. Она приходила ко всем домой своим голосом, своей информацией. И все люди ждали от ее голоса, потому что ее голос внушал доверие, что мы живы, что наша республика жива. Уӕды рӕстӕджы алкӕцы хӕдзары дӕр уыд радио, ӕмӕ цӕрджытӕ алӕвӕрдты рӕстӕг зыдтой афтӕ хорз, куыд сӕхи нӕмттӕ. Уӕлдай тынгдӕр-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты хуыцаубоны алӕвӕрд уӕ куырдиӕттӕм гӕсгӕ. Куымӕридтаты Донара ӕрмӕст диктор нӕ уыд, фӕлӕ ма культурӕйы парахатгӕнӕг дӕр, ахӕм хъӕлӕс кӕцы иу кодта аудиторийы. Цасдӕр рӕстӕг фыццаг номыр диктор куыста Коцты Станиславы къухдариуӕгады бын. Нӕуӕдзӕм азты уый къухдариуӕгад кодта республикӕйы информаци ӕмӕ мыхуыры министрадӕн. Особо дарование Донары проявилось ее патриотизм, ее гражданская позиция, ее убежденность в правоте нашего дела появился во время последних событий в новейшей истории. Куымӕридтаты Донара каст фӕцис МХАТ-ы цур студи, архайдта сценӕйыл дӕр. Йӕ коллегӕтӕ алы хатт дӕр ӕрымысынц йӕ фидар профессионалон арӕхстдзинад. Уый-иу уысммӕ ахицӕн кодта микрофон, цӕмӕй бараст кӕна йӕ ӕфцӕггот, ӕмӕ та-иу ӕй ногӕй баиу кодта. Эфиры техникон згъуыдтытӕ кӕй уыд, уый-иу ничи фӕхатыд, афтӕмӕй. Донара Алыксандры чызг ӕрмӕст радиобындур ӕвӕрджытӕй сӕ иу нӕ уыд, фӕлӕ ма лӕууыд Хуссар Ирыстоны телеуынынады сырӕзты ратӕдзӕны дӕр. Растдӕр йӕ хъӕлӕс нӕрыд республикӕйы сӕйраг фӕзуаты парадты рӕстӕджы. Йӕ профессионалон тыххӕй куы дзурӕм, уӕд ма мӕ иу хабар фӕнды зӕгъын, ӕмӕ мӕ фыд дӕр уыцы рӕстӕджы радиойы куыста, ӕмӕ радио уыцы момент уыдис проводной радио кӕй хонынц, уый. Мӕ зӕрвавӕр уыдис рӕстӕгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн республикӕйы ӕвӕццӕгӕн иу ӕртадимаг нӕ уыдаид, дӕр нӕ уыдаид. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, уӕддӕр алы бон дӕр цыдысты эфиры, сӕртӕ кодтой ног хабӕрттӕ. Фӕлӕ ацы зынгон сылгоймаджы хъысмӕт уыд тынг уӕззау. Ӕнӕрӕстӕджы йӕ цардӕй ахицӕн йӕ цардӕмбал, курдиатджын нывгӕнӕг Гаглойты Тауырбег. Ӕвзонгӕй амард йӕ иунӕг чызг Марина дӕр ӕмӕ фӕхъомыл кодта йӕ чызджы лӕппуйы. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ йӕ зӕрдӕрыст никуы райхъуыст эфиры. Радиомӕ хъусджытӕн алы хатт дӕр уыд ӕгъдауы ӕмӕ хиуылхӕцӕг адӕймаджы цӕвиттон. Донар Александры чызг куыд адӕймаг, афтӕ уыди стыр гоймаг, стӕй куыд профессионал, афтӕмӕй дӕр уыдис ӕцӕг профессионал, стыр профессионал. Йӕ зонындзинӕдтӕ нын рӕдауӕй дӕтта. Сӕрмагондӕй мӕхи кой ракӕндзынӕн, мӕнӕн иу уроктӕ дӕр уагъта, куыд хъӕуы кӕсын раст, куыд хъӕуы улӕфын, уый тыххӕй дӕр нын упражнениятӕ дӕр имӕн бацамыдта, аразын нын сӕ кодта. Куымӕридтаты Донарайӕ цардӕй ахицӕн 2 000-ӕм азы, фӕлӕ йӕ хъӕлӕс баззад радиойы дуг чи ӕрыййӕфта, уыдон хъуыдыйы. Куыд рӕстӕджыты ӕхсӕн бастдзинады ӕмӕ ӕнӕбасӕтгӕ удыгъӕды символ, афтӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад. Нӕ горӕты ахуырдзау фӕсивӕд хайад райста турниры волейболӕй ӕдӕппӕт аст командӕйы. Уыдон равдыстой хорз цӕттӕдзинад, фӕлӕ уӕлахиз бафтыд иууыл тыхджындӕр командӕты къухты. Уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ сӕрмагонд призтӕй. Хӕларадон уавӕры уагъд ӕрцыд фӕсивӕды хсӕн волейболы ӕрвылазон турнир. Уый уагъд цыд 35 апрелмӕ горӕты фӕндзӕм скъолайы. Мадзал организацигонд ӕрцыд Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕйы, фӕсивӕды ӕмӕ спорты управленийы ӕххуысӕй. Ерысты хайад райстой аст командӕйы, республикӕйы хицӕн скъолаты минӕвӕрттӕ. Турниры хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕр командӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ призтӕй, хуыздӕр хъазджытӕ та сӕрмагонд хорзӕхтӕй. Ерысты уӕлахиздзау ссис горӕты фыццаг скъолайы командӕ. Дыккаг бынат бацахста гимназ Альбионы ӕмӕ ӕртыккаг бынат та ӕхсӕзӕм скъолайы командӕ. Сӕ капитан Бететы Хетӕг радзырдта, сӕхи турнирмӕ куыд цӕттӕ кодтой, уый фӕдыл. 5 бон нӕхи цӕттӕ кодтам, уый размӕ никуы принимать кодтам участие, фӕлӕ ацы хатт третий бацахстам. Нӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕндзыстӕм иннӕ азмӕ ӕмӕ рамбулдзыстӕм фыццаг бынат. Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕйы, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы раззагон специалист Битеты Гурам куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕ зӕрды ис ахуыргӕнинӕгты хсӕн ноджы фылдӕр спортивон мадзӕлттӕ уадзын. Уый та ахъаз кӕндзӕн рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинадӕн. Командӕтӕ джах бацӕттӕ кодтой сӕхи иууылдӕр. Хорзӕх турнир ссыди. Молодые поколение, хъуымӕ можем, молодые турнир, тем более именно школаты хсӕн сты. Интой фӕстӕ тоже чызджытӕн, то же самое волейболе. Ну, сохтӕ, пускай, пускай, алы видӕй дӕр будем стараться проводить разные турниры. Турниры хайадисджытӕ равдыстой хорз физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ командон кӕрӕдзиӕмбарынад. Ацы хъуыддаг банысан кодтой ерысты организатортӕ дӕр. Алина Елфимова, Владислав Пащенко, Арсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕстӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы, рауардзӕнис мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.